arfer, da ni'n gofyn os di rhywun ifanc eisiau dod i fyny helpu o lea'r canwyll, ond os oes rhywun eisiau dod i fyny helpu o lea'r canwyll, mae croeso i chi. Nes, da chi'n llai na fi, ella? Lot o sgop. Iesu yw goleini'r byd, goleini na all unrhyw dywyllwch ei drechu. O Dduw tragwyddol, wrth fod y dyddiau'n berhau a'r nosweithiau'n presur gau i mewn, goleuon ganwyll i oleuon meddyliau a chyffron calonnau, fel y boedd o ef y soniodd y proffwydi amdano, ein cael yn gwylio ac yn aros i'w gresawu ef sydd yn oleini'r byd, oherwydd y mae ef yn arglwydd byth bythoedd. Amen. Amen. Fy mrodyr am chwiorydd, bydded i ni fod yn effro i Adfent Duw a pharatoi ffordd yr arglwydd trwy droi oddi wrth bechod, cofleidio cyfiawnder a gwirionedd a chael cysur yn y Crist sy'n addo tangnefedd. Dad Nebol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigar hawddych a chryddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A'r colegt ar gyfer yr Ail Sul yr Adfent gweddion. Dad yn y nefoedd, a ddanfonais dy fab i'w waredu'r byd, ac yr anfoni ef drachefn i fod yn farnwr annom. Dyroen ni ras i wefelychu ef yng ngosteiddrwydd a ffurdeb ei ddyfodiad cyntaf, fel pan ddaw drachefn y byddwn yn barod i'w gyfarch a chariad llawen ac a ffydd gadarn, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teinasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw yn awr ac am byth. Amen.
Fe ysgrifennwyd yr ysgrythurau gynt mwyn ein dysgu ni, mwyn i ni, trwy ddyfal barhad a thrwy ei hanogaeth hwy, ddal ein gafael yn ein gobaith. A rhoddau Duw, fy nhonell pob dyfal barhad ac hanogaeth, i'ch wy fod yn gytun eich meddwl ymhlith eich gilydd, yn ôl ewyllus Crist Iesu, mwyn eich wy yn unfyd ac yn unllais o gyneddu Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist. Am hynny, derbyniwch eich gilydd fel y derbyniodd Crist chwi gogoniant Duw. Oherwydd yr wyf yn dweud bod Crist wedi dod yn was i'r Iddewon mwyn dangos geirwiredd Duw, sef ei fod yn cadarnhau'r addewidion i'r hynafiaid a hefyd mwyn i'r cenhedloedd o gyneddu Duw a medru garedd. Fel y mae'n ysgrifenedig, oherwydd hyn, clodforaf di ymysg y cenhedloedd a chanaf ei thenw. Ac mae'n deud eilwaith, llawenhewch genhedloedd ynghyd â'i bobl ef. Ac eto, molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd a'r holl bobloedd yn dyblu'r mawl. Y mae Eseia hefyd yn dweud, fe ddaw gwreiddyn Jesi, y gŵr sy'n codi i lywodraethu'r cenhedloedd, arno ef y bydd y cenhedloedd yn seilio ei gobaith. A bydded i Dduw fy nhonell gobaith eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth i chwi arfer eich ffydd nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Dyma i'r arglwydd. Yr arglwydd a fo gyda chwi. A hefyd gyda thi. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Gogoniant ti o arglwydd. Yn y dyddiau hynny, daeth Ioan Fedyddiwr gan bregethu'r genadwri hon yn anialwch Jwdea. Edifa'r hewch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Dyma'r hwn y sonwyd amdano gan y proffwyd Eseia pan ddywedodd, llais un yn galw'n ar anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Yr oedd dillad Ioan o flew camel a gwregys o groen am ei ganol. A'i fwyd oedd locustiad a mel gwyllt. Yr oedd trigolion Jerusalem a Jwdea i gyd a'r holl wlad o amgylch yr Iorddonen yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon o'r Iorddonen, gan gyffesu ei pechodau. A phan welodd Ioan lawer o'r Phariseaid a'r Sadwceaid yn dod i'w bedyddio ganddo, dywedodd wrthynt, chwi epil gwyberod, pwy a chrybuddiodd i ffoi rhag ydi gofain sydd i ddod? Dygwch ffrwys gan hynny a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch, a pheidiwch â meddwl dweud wrth eich hunain, y mae gennym Abraham yn dad. Oherwydd rwy'n dweud wrthych y gall Duw godi plant i Abraham o'r cerrig hyn. Ac y mae'r fwyell eisoes wrth braidd y coed. Felly, a mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwydd da yn cael ei thorri lawr a'i bwrw i'r tân. Yr yw fi yn eich bedyddio a dŵr i edifeirwch. Ond y mae'r hwn sy'n dod ar fôl i yn gryfach na mi, un nad yw fi'n deilwng i gariau sandalau. Bydd ef yn eich bedyddio ar ysbryd glân ac a thân. Y mae ei wyntyll yn barod yn ei law, a bydd yn nithio'n lân yr hyn a ddyrnwyd, ac yn casglu ei rawn i'r ysgubor. Ond am yr is, bydd yn llosgu hwnnw a thân a niffodadwy. Dyma Efengyl yr Arglwydd, oliant i ti o Grist.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Pan oeddwn ni'n ficer yng Nghemais, roeddwn ni'n byw mewn ficerdy modern gyda'r stafell fyw ar y llawr uchaf. Roedd gan y stafell ffenestri o'r llawer i'r nenfwd ar ddwy ochr. Golygau hyn y gallwn eistedd yno gyda'r nos a gweld y ser yn ymddangos wrth i'r awyr dywyllu. Roeddwn ni yno pan oedd Tim Peak ar y orsaf ofod rhwngwladol ac roeddwn ni'n gweld yr orsaf ofod yn aml fel seren ddisglair yn teithio ar draws yr awyr. Mae'n dal i fy rhyfeddu bod rhywun yn gallu bod yn yr ofod yn teithio o gwmpas y ddaear a ninnau'n gallu ei weld, neu o leia y pwynt bach o olau sy'n ymddangos i ni ar y ddaear. Roedd yr orsaf ofod fel seren yn symud yn gyflym ar draws awyr y nos. Mae ser wastad wedi fy swyno, dotiau hardd o olau yn y nos, wedi ei ffurfio o lwch a nwy, wedi ei tynnu ynghyd gan ddisgychiant, nes bod seren yn cael ei geni, ac wedyn yn dod o rhan o galaeth. Mae rhain weladwy i ni, a rhai ddim. Mae ser mor bell oddi wrthym fel bod ei golau'n cymryd amser maith i gyrraedd ein llygaid. Dydyn ni ddim yn gweld ser fel maen nhw'n nawr. Pan edrychwch ar seren, dach chi'n gweld sut yr oedd yn y gorffennol. Da ni'n gweld yr haul fel yr oedd 8 munud a hanner yn ôl, cymharol agos mewn termau gyfodol. Ond mae'r rhan fwyaf o'r ser ydym yn ei gweld gyda'r nos eisoes dros 2000 o flynyddoedd oed, erbyn i'w golau gyrraedd ein llygaid ni, ac mae rhain llawer hyn. Meddyliwch am hyn. I edrych ar y ser yw fel teithio nôl mewn amser 2 o flynyddoedd neu fwy. Dim ond nawr, da ni'n gweld y golau a ddechreuodd ei daith pan oedd Iowen Fedyddiwr yn cyhoeddi dyfodiad Iesu. Ac mae golau rhai o'r ser pellaf a welwn heddiw wedi cychwyn ar ei daith pan oedd proffwydi'r Hen Testament yn cerdded ar y ddaear. Ar yr Ail Sul o'r Adfent, un o thema yw'r proffwydi. Roedd proffwydi'n cyfleu gair Duw i'r bobl. Nid oeddent wastad yn boblogaidd, oherwydd roedd ei neges yn aml yn rhybuddio am drychineb, oni bai bod brenhinoedd a chenhedloedd troi o'i ffydd drwg a throi nôl at Dduw. Roeddent yn galw allan anghyfiawnder ac weithio yn rhagweld digwyddiadau'r dyfodol. Dallenon ni un o fy hoff ddarnau am broffwydi yn ddiweddar yn bore elweddu. Mae'n adrodd am yr adeg pan oedd brenin Juda, Jehoshaphat, a brenin Israel yn penderfynu a ddylent fynd i rhyfel yn erbyn brenin Aram i adennill tir. Hen stori. Gofynasant i grŵp o tua 400 o broffwydi beth ddylent ei wneud. Ac roedd pawb yn cytuno, ia, ewch i rhyfel. Ond doedd brenin Juda ddim yn siŵr, dwi'n meddwl, ac fe ofynodd, oni does yna broffwyd arall i'w holi. Atebodd brenin Israel, mae un gor eto i geisio'r arglwydd drwyddo, Micaiah fab Imla. Ond mae gas gen i ef, oherwydd nid yw byth yn proffwydo lles i mi, dim ond trychineb.
Ond yn y diwedd, gofynasan tîm Acea, ac yn y pen draw, fe proffwydodd trychineb os a'r brenin i frwydr. Wrth gwrs, mi nath y brenin anwybyddu hynny, mi aeth i'r frwydr ac fe farw. Roedd y penderfyniad anodd, mae'n siŵr, 400 o broffwydi yn erbyn un. Pwy fyddech chi'n credu? Pwy allwn ni gredu heddiw? Mae cymaint o leisiau'n cystadlu a'i gilydd yn dweud wrthym sut i fyw, pwy sy'n deilwng a phwy sydd ddim, pwy yw'r enillwyr yn y byd a'r colledwyr. Mae'n anodd gwybod pwy yw gredu. Yn yr efengel heddiw, clywwn am 2 broffwydoliaeth, un gan Isaiah, sy'n rhagweld dyfodiad Ioan Fydyddiwr, llais un yn galw yn yr anialwch, ac un gan Ioan ei hun, proffwyd cyntaf y Testament Newydd neu'r olaf yr Hen Testament, mae'n dibynnu sut ydych chi'n meddwl amdani. Ond, roedd o'n cyhoeddi dyfodiad Iesu, yr un sy'n gryfach na mi. Roedd llawer o bobl yn credu Ioan a deithant i edfarhau a chael ei bedyddio. Rhaid ei fod wedi siarad gwirionedd a oedd yn taro tant yn ei calonnau. Ond rhybuddiodd Iesu am broffwydi ffug, a dwi'n siŵr medrwn ni meddwl am rhai. Pobl a ddaw a negeseuon sy'n apelio. Negeseuon sy'n cosi ein clistiau ac yn ein perswadio i ddilyn llwybr anghyfiawnder neu anghywir. Negeseuon sydd cyd fynd a'n safbwyntiau ein hunan ac yn gwneud ein bywydau'n gyfforddus ac yn hawdd. Ond prin iawn mae dyna oedd ffordd proffwydi gwir Duw. Roedden nhw'n bygyn yn ystlys tywysogion ac arweinwyr anheg. Roedd y rheini'n well ganddynt lais broffwydd ffug, os oedd ac yn cytuno â hwy. Ond sut y gallwn ni wybod y gwahaniaeth? Sut y gallwn ni wybod a yw proffwyd yn wir negesydd Duw a'i peidio? Un ateb, dwi'n meddwl, yw edrych at y proffwyd mwyaf oll. Yr un nad oedd yn dod ar gair Duw yn unig, ond roedd gair Duw. Yr un oedd cyflawniad proffwydoliaetha'r gorffennol ac yn gydnabyddwyd gan eraill fel proffwyd, Iesu ei hun. Mi gynnon ni fywyd Iesu, ei eiriau a'i weithredoedd i gyd, yn pwyntio at addewid Duw. Mae gynnon ni ef nid yn unig fel canllaw, ond fel mesur. Sut mae negeseuon eraill yn cyd-fynd ar hyn a wyddom am Iesu? Sut mae ei gweithredoedd yn adlewyrchu ei weithredoedd? Pa mor agos yw ei gwerthoedd, yw werthoedd ef? Nid yw hyn bob amser yn hawdd i'w farnu. Mae'r Bibl angen gofal a doethineb wrth ei ddehongli. Ac rydyn ni'n gwneud hynny yn well gyda'n gilydd, mewn gweddi ac mewn cymuned. Nad yw'r proffwydi o'r gorffennol yn cerdded gyda ni bellach. Ond mae ei geiriau fel golau seren yn parhau i oleuo ein byd flynyddoedd lawer yn ôl i'w geiriau gael ei lefaru cyntaf. Da ni'n ei darllen nawr trwy lygaid pobl sydd hefyd â geiriau a gweithredoedd Duw ymgynawdoledig i'n harwain, a'r ysbryd Duw i roi doethineb i ni. Felly pan deimlwn yn ddigalon, neu'n cwestiynu a yw Duw gyda ni, neu fi erioed,
cofiwch fod rhai o'r ser, y byddwn yn ei gweld heno, wedi bodoli filoedd o flynyddoedd cyn i ni ei gweld. Felly, y mae gydag addewidion Duw. Nid yw amser Duw yr un fath yn amser ni. Mae addewidion Duw eisoes wedi ei datgelu, ond weithiau dydyn ni ddim yn gallu ei gweld eto. Felly, roddwn ddiolch am broffwydi'r gorffennol, am broffwydi ein hoes, a gweddiwn am ddoethineb i wybod pa leisiau i'w credu, a dewrde i barhau i gyhoeddi neges Duw i'r byd, hyd yn oed pan fo brenhinoedd y byd yn ei hanwybyddu. Ac yn ystod y tymor Adfent, da ni'n aros, ac wrth aros, da ni'n paratoi i'n llygaid weld y goleuni o'r diwedd. Amen. Wrth i ni ddisgwyl am ddyfodiad yr arglwydd, gadewch i ni weddio dros yr eglwys a'r holl fyd, fel y bydd cyfiawnder yn llwyddo a heddwch yn ffynnu tra bo'r lleiad. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr eglwys a grewyd dogoniant. Dy roi ni'r cryfder i adlewyrchu'n ddwys a diffiant, i wynebu'n heriau gyda charedigrwydd a chariad, ac i ddewis dy lwybr di fel unigolion ac fel eglwys. Gweddiwn dros Jerry ein archesgob a drasmanon ein deon, a thros bawb sy'n rhoi ei gwaith, ei hamserau cariad, i ddyfnhau a cyfoethogi'n meddyliau a'n bywydau yn y lle arbennig hwn. Dy roeddynt ddoethineb i wybod beth sy'n gyfiawn, a nerth a gras i'w gyflawni, mwyn parhad a ffyniant ein addoliad. Diolch am y gras a'r hapusrwydd a gawn wrth addoli ar y cyd, sy'n arwydd clir o dy gariad a faddeuant. Dy roi ni'r nerth i barhau yn ysbryd y cariad hwnnw, yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd, ac y mywyd ag adeirlan. Bydde dydd gyfiawnder lwyddo arglwydd. A thangnefedd tra bo'r lleiad. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros y byd a grewyd gan dy gariad. Gweddiwn dros bawb sy'n byw mewn gwledydd lle mae casineb ac anhegwch yn llywodraethu, lle mae colled, ofn ac anobaith yn arferol, lle mae rhagfarn yn deyrn, lle mae newyn yn frwydr ddyddiol. Gad i bawb sy'n dioddef yr anghyfiawnderau enbyd hyn, dderbyn yr heddwch perffaith sy'n dod trwy dy gariad gwedd newidiol, holl gynhwysol. Bydde dydd gyfiawnder lwyddo arglwydd. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros dy holl bobl wedi creu ar dy ddelw, ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf. Gweddiwn yn arbennig dros Elma a Cymun. Anadleinioes arnynt, a dwg iddynt dy drigaredd a thras. Dyro heddiw hefyd dy gryfder, nerth a heddwch i'r rhai sy'n gofalu'n gariadus amdanynt drwy'r cyfan. Bydde dydd gyfiawnder lwyddo arglwydd. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros y rhai sy'n teimlo baich colled a galar yn drwm yn adolyg hwn. Boed i'r gobaith am heddwch tragwyddol sy'n sylfaen i'r ffydd, ei cynnal a'i cysuro. Gweddiwn dros y narwyliaid o'n cymuned sydd wedi marw yn ddiweddar, a thros bawb y cedwyr ei gwyl goffa'r dyddiau hyn. Ac mewn enid o ddistawrwydd,
Gweddiwn dost yr hair ydym yn ei caru, ond na ei gwelwn mwyach. Gorffwys tragwyddoldr oeddynt o ddiw, a llywyrched goleuni gwastadol. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gofoniad. Mae disgleirdeb gwawr dy gariad yn goleuo arnom arglwydd Dduw, oherwydd yn yfodiad Iesu dy fab, cyhoeddi'r heddwch, tywelldir cyfiawnder, a llenwyr yn calonau a gobaith. Bydded i'r holl bobl wybod am fawredd a rhyfeddod dy gariad a chybol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Fe ddaw ar wawrddydd o ddichod i'n plith i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn ewyllwch cysgod angau ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Tangnefedd yr arglwydd a fo bob amser gyda chi. A hefyd gyda thi. Gadewch i ni gynnig arwydd o dangnefedd.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn y siampl Crist, ac i'r cael. Yr arglwydd afo gyda chi. Dyrchefwch eich calonnau. Rydym yn dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn i'w rhoi diolch ar gloch. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle i'w diolch i ti. Dad sanctaidd, holl alluog a byth ddiwiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A ddaros dyngodd ei hun i fyw yn ein plith, gan gymryd cnawd dynol, a chyflawni'r cynllun a luniaist amser maith yn ôl, ac agor i ni ffordd iachadwriaeth. Disgwyliwn am y dydd hwnnw pan ddatguddir ein harglwydd Iesu Grist, pan fydd cyfiawnder yn mynd o'i flaen a heddwch yn dilyn yn ôl ei droed, fel pan ddaw mewn gogoniant ac iachad yn ei esgyll, y bydd i ni etifeddu'r iachadwriaeth honno sy'n wrthrych ein gobeithio a'n gwylio. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywio Dduw, crewr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno a syrthio'n bryn o thogoniant. Rhoddwn diolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni, fe'i hildiais di farwolaeth, fel y cael byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y boi ni fyw yn ddoef ac yntau'n omninau. Sancteiddia a thysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed yn eich awdwr Iesu Grist. Y dros, y nos y brydychwyd ef cymerodd fara. Ac wedi rhoi diolch fe torodd a'i roi ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd, bydd farw Crist, atgyfododd Crist. Daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus, a chan am y lawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant, ddeun ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn ein haberth o ddiolch am oliant, adfer ac adfiwed o holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddion trostynt a thras a thfendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint i'r llawenydd di-derfyn hwnnw a ddawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddo ef, gyda gef, yn ddo ef, yn undod yr ysbryd glân. Iddo ti, dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gweddiwn am ddyfodiad y deyrnas fel y dysgodd Iesu ni. Ein tad, rhwyd y nefoedd, sancteiddiad dy enw, feled y deyrnas, meled y deyrnas, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni bromedigaeth, eith i'r gwaren ei rhag drwg, canes iddo tir deyrnas, a gallu a'r gwiriant, yn oes yswyd. Amen.
Bob tro y bytawn y bara hwn ac yr yfan y cwpan hwn, yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y dal. Ewch, derbyniwn gorff a gwaed yr hargwydd Iesu Grist ar odd y drosom, ac yn borthwn anno yn ein calonnau trwy ffydd gan roi diolch.
Cyn i ni barhau efo'r gwasanaeth, mae yna un cyhoeddiad nes i'n anghofio wneud, sef dydd Sul nesaf, ein pregethwr, fydd Dan Bez. Felly, da ni'n edrych ymlaen iawn i glywed i bregaeth o. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i wef. Tra gywyd. O ddew helionus, porthais ni wrth dy fwrdd nefol, enyn yn o'n fflam dysbryd, fel pan ddaw'r arglwydd drachefn, y cael ddisgleirio fel goleuadau o'i flaen ef, sy'n byw ac yn teinasu mewn gogoniant am byth. Amen. Yr arglwydd afo gyda chi. A hefyd gyda thi. Llewyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen. A bendith Duw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chi'n wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i baratoi ffordd yr arglwydd. Yn enw Crist. Amen.